Jumpa lagi dengan Nyai. Di sini saya akan membuat konektor simpel bermotif bunga. Pertama-tama kita siapkan terlebih dahulu benangnya. Di sini saya menggunakan benang rajut polyester warna hitam dan hakpin ukuran 3/0, jarum kristik, 2 buah kancing, gunting, dan korek api. Untuk langkah selanjutnya, saya di sini menggunakan benang warna hitam. Dan kita buat tali simpul terlebih dahulu. Dan seperti ini kita buat 48 tusuk rantai. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 48. Nah, sudah 48, kita buat half double crochet pada rantai nomor 2, pada rantai nomor 47 di sini, nomor 2 di sini. Kita buat 1 2, kita buat 2 half double crochet pada 2 lubang di sini. Lalu pada rantai berikutnya kita buat 1 half double crochet atau HDC. Kita buat lagi HDC pada rantai berikutnya. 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 Kita buat HDC sampai ujung sini. Kita lanjutkan. Sudah sampai ujung, masih tersisa 1 lubang. 1 lubang ini kita isi 3 HDC. Kita isi 3 HDC di sini. 1 2 3 lalu kita buat 1 HDC pada lubang berikutnya di sini. Kita isi 1, kita buat lagi 1 HDC pada lubang berikutnya di sini. Kita buat 1 HDC sampai ujung sini. Nah, sudah sampai ujung sini. Dan untuk yang pertama tadi kita isi 2 HDC, kita tambahkan 1 HDC. Lalu kita slip stick pada HDC yang pertama di sini. Nah, sudah. Untuk ujungnya kita isi 3 HDC. Lalu untuk tahap yang kedua kita buat 1 2 3 rantai. Kita buat 1 double crochet masih pada lubang yang sama. Kita buat lagi 2 double crochet pada lubang berikutnya. Kita isi 2.
lalu kita buat 1 double crochet pada lubang berikutnya. Kita buat lagi 1 double crochet pada lubang berikutnya, 1 double crochet pada lubang berikutnya, 1 double crochet pada lubang berikutnya, 1 double crochet pada lubang berikutnya. Kita buat 1 double crochet sampai ujung sini. Kita buat, sudah sampai ujung. Nah, untuk yang di ujung 3 HDJ tadi kita isi dengan 2 double crochet, 2 double crochet, 2 double crochet. Jadi di ujung sini ada totalnya itu ada 6 double crochet. Kita mulai 1 2, buat lagi 2 double crochet pada lubang berikutnya, 1 2, kita buat lagi 2 double crochet pada lubang berikutnya, 1 2. Nah, sudah. Lalu lanjutnya kita buat 1 double crochet pada masing-masing lubang. Nah, kita buat seperti ini sampai ujung, sampai ketemu 3 HDJ yang kita buat tadi. Sudah hampir selesai. Ini kita isi dengan 2 double crochet pada rantai yang terakhir, lalu kita slip stitch pada rantai nomor 3 yang tadi kita buat. Lalu kita rapikan. Nah, di sela-sela merapikannya kita pasangkan kancing, 2 buah kancing di sini. Nah, untuk berikutnya saya akan menambahkan bunga dan daun, dan cara membuat bunga ini bisa dilihat di video sebelumnya. Sudah ada bunga daisy, bunga puff, dan ini daunnya juga sudah ada di video sebelumnya, tutorialnya sudah ada. Nah, di sini tinggal kita pasangkan bunganya menggunakan lem tembak ataupun dijahit juga bisa. Kita selesaikan dan sudah jadi seperti ini bunganya, cantik. Selamat mencoba, dan jangan lupa untuk video kali ini like, komen, dan subscribe, dan semoga bermanfaat.